se imeli, fajn smo se imeli, uživali. A ne se smeje od zdaj kasno, pizda. Je pa bav, ne? Ja, daj mir na mene, no, zgledi stari van. Daj, živli se normalno, no. Daj, zgledi pizda, da se živli normalno. 400 pitov pa 0,30. Palil si me. Pa pizda si airsoft, si pička, aj. Hoče, so čisto onke, lej. Daj še enkrat. Fuck! Ki ste mene najdi, stari? Odaj me tukaj! Odaj me tukaj! Odaj me tukaj! Odaj me tukaj! Dej! Okej, dej. Čobe, neki, fertik si. Jaz imam 400 pitov pa 0,30. Lej. Kurva, zdaj poveš! Dej, no, ej. Hvala vem, da sem palc, pizda pa plesal, ma. Kaj ti reče? Skoj mene, če sem palc, jaz sem živ zdrav. Kaj če mi bo snekal, sem čez nož na to. Samo še ti dleve, pa trošo, sam pito, pa bo što ne bo. Sam naj enka ne nima noter večer od tega. Zdaj pa ti boš po moje, neče me bo. Tole ubije. Njemu rečo. Zgod si tak jablček, pizda, rija. Čist nič. Točno ja, da boš nič. Malo hal. V luftu drž, oni bojo postrelali, podaci. Banda pokvarjena. No, da še malo leš, no. No Jaz grem za squeeze. njega. No squeeze. Moč ne. Ah, ja, tega prasa. Lepo dom. Kaj tega prasa? Še enkrat ga mogu govoriti, da zigo mrtvo, zdi tako kurno, me brzice. Se zdaj pujevim ti mene. Z nasmeha ali... Glej, si pizda. Biti s njej reputat, porkam do nas. Pa sem se zafukal, ne? Trailer je bem ti mater, ne thriller, ej, šta malo. Nima veze. Vic. Po telefonu. Malo sem spizdal s kadra, pa sem ga zafukal. Teki. Ok. Good.